ñan jikin im laḷḷọk ñan jikin. Juon kabbokbok ñan ad welcome ri-kōj. Ñan ṃōk kilen kautiej His Excellency President Kay-Jay H. Nott kōn president in an ilo jibboñin rainin. Kilen kautiej Ri-tōl ro jet jān jikin pepe eo ad ilo aelōñ in ad. Barāinwōt kilen kautiej ro im rej lale iṃweimwin Irooj ilo aelōñ kein ad, Chairman Irooj Bōtak Loya. Barāinwōt kautiej lerooj eo enaaj bōktok ennaan eo jibboñin rainin, Lerooj Toit Alabaster. Im kilen kautiej ro me renaaj bōktok ennaan ko jet, āinwōt Deacon Alfred eo me enaaj bōktok jar in kilok eo ad, Reverend Barney Johnny eo me enaaj bōktok jar in kōttāḷọk ad ilo jibboñin rainin, William Kamboj eo me enaaj bōktok ennaan eo kijjien member Alele Trusteeship eo, board eo, Irooj Bōtak Loya eo me enaaj bōktok ennaan eo jān iṃweimwin Irooj, barāinwōt eo me chairman ñan iṃweimwin Irooj, Lerooj Toit Alabaster eo me enaaj bōktok naan in karuwainene eo, barāinwōt eo me ej bōktok ennaan eo jān opiij eo an Mājro Atoll Local Government, Honorable Brandon Etuati eo me enaaj bōktok ennaan eo kijjien jikin kweilọk eo ad, barāinwōt eo me ej bōktok ennaan eo kijjien president eo ad ilo aelōñ kein ad, ej Minister ñan Transportation and Communication. Im enaaj wōr juon special presentation eo me enaaj itok jān kōrā ro, im kilok eo enaaj itok jān ippān Father, Deacon Alfred Kapele. Kōn men in, ṃōṇōṇō ke kile ṃokta jān aer wōnṃaanḷọk im jino iien in, ṃōṇōṇō ke kile jọteen ñan jọteen ñan aer wōnṃaantak bwe ren jino kōpeḷḷọk national anthem in ad. Im ilo iien in ren wōnṃaantak, inaaj kajjitōk ippād wōt aolep ilo jibboñin rainin bwe jouj im kautiej national anthem in ñan ad jutak ippān doon. Koṃ naaj jutak wōt ippān doon, ak inaaj bwilōñ kautiej Reverend Father ṇe, Johnny, bwe en jitōñ ñan an jino iien kōttāḷọk in an. Jouj jar kiiō. Kōmij kūr ñan eok, am Anij, ilo jibboñōn rainin, juon raan eṃṃan in aiboojoj ilo karōk kab pepe ko aṃ me kōmij jab meḷeḷe kake. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōṇaan in kōjparok aṃ ñan aelōñ kein, kab kōn rainin me bar kōjenoḷọk bwe kōmwōj jibwe kwaḷọk am kautiej ṃanit eo an, im ej juon men in jeraaṃṃan kab men in jerbal ñan kwe. Kōmij barāinwōt kaimooje eok ilo jabdewōt wāween ko kōm maroñ kōṃṃani rainin. Im jeḷā ke kōm itok kiiō ñan an kōpeḷḷọk program in an Anij ilo an wiik in laḷḷọk ñan ke enaaj jeṃḷọk. Ijoke kōmij jab kōṇaan dodoik ḷọk ilo men otemjeḷọk. Āinwōt kwaar ba ilo naan ko aṃ ke eḷaññe kōmij ekkal ak kwōj jab kōnono ekkal eo, kōmij ekkal tata. Eḷaññe kōmij jino rainin, ilo rainin an Anij ak kwōj jab ilo jino eo, kōmij jino tata. Kōn men in Irooj kōmij kwaḷọk am kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ kile eok iṃaan men otemjeḷọk. Iṃaan naan ko reḷḷap kōm naaj roñjake rainin kab naan in kōjeraaṃṃan ko ñan rein rej bōk eddoin Alele in an aelōñ kein. Jouj im kōjeraaṃṃan kien eo eḷap eo ear loḷọk ñan ṃadṃōd in bwe kōmin bōjrak ilo juon raan ñan kwaḷọk am kaṃṃoolol eok im utiej būruōm im likōmjāāj kōn ṃanit eo me ej illuwaan im ej juon jān ko an ro jet. Jar im kajjitōk eok kiiō ilo peḷḷọk in an Alele ilo 2000, bwe kwōn pād ippān rein renaaj tōl, ro renaaj kōnono ilo etaṃ ilo aelōñ kein, ro renaaj likjarok eṃṃan ko an ṃanit im kōmwōj jab loi kōn pok ko an rainin kab men ko me ejeṃḷọk mejāmi ak ear jab letok im ñan kōm armej ro ilo aelōñ kein. Kōmij kaṃṃoolol kōn aolep tōprak ko raar pojak ñan program in kiiō ilo an naaj jijino jān rainin im wōnṃaanḷọk. Kōjeraaṃṃan aolep ro renaaj bōk kuṇaer, ro renaaj kwaḷọk naan ko rekajoor, im renaaj likūt aelōñ kein kōn aorōk in an rainin kab ṃanit in aō. Aolep men otemjeḷọk kōmij aje wōj ilo kajoor in maroñ eo aṃ Irooj. Jar im kajjitōk kaki ilo etan Kraist Jisōs. Koṃṃool. Amen. Emaroñ jijet ippān doon. Kaṃṃoolol jọdidik ñan jọdidik ilo āinwōt kōn peḷḷọk in al eo kijjien ad kar kōpeḷḷọk national anthem eo ad. Barāinwōt kaṃṃoolol Reverend Panik ṇe Johnny kōn jar in kōttāḷọk eo ad ilo jibboñōn rainin. Laḷtak wōt ilo laajrak in program in an ilo jibboñōn rainin, naan in karuwainene eo im enaaj itok kijjien Lerooj im barāinwōt Mājro Eto Local Government, enaaj itok jān Lerooj Toej Aleksandar. Kōn men in jeṃaanḷọk bwe karuwainene itok ñan stage in ilo juon ainikien kabbokbok. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo iien in āinwōt jebar tōpar roñtok in iiō, ilo iien in rainin āinwōt ke elutōk ṃanit ko ad. Kōn etto rekōn door ilo rej ba iiet, iiet ko me kōrā ro rej ej. Rainin, jikin ṃanit in ad rainin ej juon ṃweo me eṃṃan, ak ejjeḷọk ilo raan ko etto. Jej kaṃṃoolol Anij kōn ke āinwōt ṃanit kein ad, ak leḷọk ñan rūtto ro ad. Ekkar ñan ṃanit ko etto, im jej aō āinwōt ke maroñ eo ej Anij ear leḷọk ioon rūtto ro bwe ren jeḷā aolep ṃanit, jerakrōk, aolep kajin etto ko rej pād ippāer. Eñin jej maroñ in bōk iṃaantak. Im ikōṇaan karuwainene ṃokta aolepen ro me raar itok ñan ijin bwe ren lukkuun ruwainene. Jekdọọn wōn, ak aolep ren ruwainene, im ij kaṃṃoolol bwe aolep kōrā in Ṃajeḷ in rej pād ioon aelōñ in rainin. Im ij reiḷọk ñan Irooj ilo aolep men, Bwe e wōt enaaj kōpeḷḷọk ad lōñḷọk im jeḷāḷọkjeṇ, āinwōt kajjitōk eo an Solomon, ear jab kajjitōk bwe en ṃweiie, ak ear kajjitōk bwe Anij en leḷọk ñan e jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. En maroñ in ekalikkar kōrā. Innām, men eo jej ḷoore rainin, dijō im kwōj. Dijō im kwōj. Ej kajin etto ko ad im rainin jej jab jeḷā meḷeḷein tain dijō im kwōj. Ak kein an kar rūtto ro kwaḷọk naan in kōn etto inaaj kwaḷọk ke ekōn ejjeḷọk kein jook, kein ekkan, eḷaññe rej itōn ekkan, reban jook kōn men ko rekkan. Ak rekōn ukwōje, āinwōt ej ba, dijō im kwōj. Ukwōj aolep kein ekkan in, ekkar ñan ṃanit ko ad ilo karōk ko an irooj ro ad ilo tōre ko. Im jejeḷā bwe ṃanit kein ad, jej aikuj kōjparok. Bwe ejjab kar ri-Ṃajeḷ wōt men in ear wōr an ṃanit, aolep kajjojo āne. Im ikōṇaan kwaḷọk ke ṃanit ej juon men eo me eṃōj karōke bwe jen jeḷā. Ṃanit in ad ej ilo kajin in ad. Aolep ṃanit kein ad eḷaññe jenaaj meḷọkḷọk im jab kōṃṃani, innām jenaaj armej jet aelōñ ko me raar jab kōjparok ṃanit ko ad. Im ṃanit aer, ṃanit ko ad, jen lukkuun kōjparok rainin. Etke rej ba jen kōjparok ṃanit ko ad? Kōnke jen wōr karōk ko me eṃōj an Anij kar karōk ilo rūtto ro ad. Ṃanit kein ej jet ṃanit ko me jej jeraaṃṃan kaki. Eḷaññe jaar ilọk ñan laḷ kaṇ reḷḷap, reban kar ba, itok im ṃōñā. Ejjab āinwōt aelōñ in, aelōñ in Mājro in me ṃanit in ej pād ie. Ekwe, jej jeḷā kōjparok doon, iọkwe doon. Dijō im kwōj, eḷaññe ejako ippān ḷōṃaro nejid, ejjeḷọk an tōprak. Eḷaññe ruo wōt eṃṃaan, ak rej itōn kōṃṃane jook āinwōt kar rūtto ro ilo tōre ko, ejjeḷọk tōprak. Eḷaññe ej lōñ armej im kobatok ippān doon, enaaj bōk men eṇ rej ukwōj. Eñin ej ṃōttan men ko me jej kōjparok. Ilo ṃanit kein ad, jej aikuj kōjparok. Ḷaptata, kōrā ro āinwōt rej jined ro otemjej. Ej jined, ej jiped eo. Im jej kaṃṃoolol kōnke jej ḷoor karōk ko an jined. Ilo ṃanit kein, jined ej pukpukūr ajri ro nejid āinwōt ke rej jiped. Keememej juon bwebwenato kōn juon ḷaddik jidik etan in ear buon ṃad, buon ṃad. Ke ear okjak wa eo, erro jinen pād ie, ear jab kōṇaan reilọk otem lale an jinen tūrḷọk. Ak ear keḷọk, āinwōt ke ej būroṃōj kōn jined. Buon ṃad im keḷọk ilo meto, en imij eo jinen. Ejjeḷọk juon ejjab eko jinen, kōnke jinen ej pukpukūri, ej leḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan e, ej leḷọk ṃanit ko ad, bwe en jeḷā kōttāik iṃaan mejān irooj ro ad ilo tōre ko. Ñe jej ekkañḷọk ñan irooj eṇ ad, ewōr kilen etan in bōd ñan jeḷḷọk. In bōd ñan jeḷḷọk, kwōj jibwe kilōk eṇ im likūt juon aḷaḷ ṇa ie, bwe koṃro juon bar ṃōttan, eṃṃaan ak kōrā, ineke im bōkḷọk. Ke rej etal ñan ippān irooj eṇ aer, rej badikdik im bōkḷọk kilkin ṃōñā eṇ. Kwōban jibwe im kōjeraaji bwe en jab jekjek ilo ṃanit kein ad. Ñe rej tōnḷọk jān lowaan ṃweo ṃōn irooj eṇ, kiiō rej oktak kōn tulikier im ilọk ñan ijeṇ raar etal jān e. In bōlbōl jotok. Kōnke āindein ilo ṃanit ko ad eñin ikar karōki. Ekkar ñan wāween ñe enaaj lej juon irooj ilo tōre kein, ekwe, men eo kwōj bōkḷọk kōnke aelōñ kein ad ejjeḷọk kakōḷḷe. Ak kakōḷḷe eo an aelōñ kein ad in jej bōkḷọk ñan irooj eṇ. Kōrā in jinen irooj eṇ. ej kwaḷọk utiañ im kōṃanṃan. Āinwōt ke ej kajiljino eō. Utiañ etan utnōk kajjo. Ekōmij ilo naṃdik ej ba, rej leḷọk ro naṃdik kajjien ut kajjo eo raar ba Uturbo. Eḷaññe jej keememej wāween eo me raar je, ilo nukot. Aolep kōn eṃṃaan ro etto, irooj ro rej kūr ko er bwe ren jiṃor. Ukōt ej juon men eo me eddo im ruo armej reban ukōte. Ñe jenaaj kōmeḷeḷe jān rainin, eḷaññe juon eo naaj waanjoñak kōn juon wa. Eḷaññe kwōj jab tiljek kōn wa eṇ, ak kiiō ilo naan ṇe ej ba, illu iiet ḷọk kōn nōbar. Kwōnaaj kōnnōñ, kwōnaaj jañ. Ta unin, kōnke kwōkar eok ilo wa eṇ wa. Im wa eṇ ñe eokjak, eokjak, ak ñe epeḷọk, epeḷọk. Ekkar ñan naan waan rūtto ro ar ioon juon wa, rej lukkuun kōjparok. Kōnke ñe ejjeḷọk kōjparok, innām wa eṇ enaaj tūrḷọk. Illu iiet ḷọk kōn nōñ iien. Etke raar kōn ba illu iiet ḷọk kōn nōñ iien? Kōnke kōn etto, irooj eṇ ej ba, aḷap eṇ ej ṃwijṃwij. Ṃwijṃwij im kajjitōk ṃōñā eṇ. Ikōṇaan ḷọk meḷeḷe ej ba ke. Eḷaññe wōn, ak rej, ak bwebwe, ej ekko ikōṇaan ḷọk. Im keememej bwe jen jeḷā ta eo en kōṃṃane bwe jenaaj jebwābwe. Unin an ej naan in an rūtto ro ej ba, renaaj ḷọk kōn nōñ iien, etke rej aṃ ḷọk kōn nōñ iien, kōnke naan irooj en leḷọk bwe aḷap raṇ ren leṇoke ṃōñā eṇ. Ṃōñā eṇ me ej kōjebwābwe juon aḷap jān bwidej eo an. Kiiō juon aḷap ñe ejjeḷọk an kōjeañ, innām enaaj ḷọk kōn nōñ, eban jab jañ. Kōnke ejeḷā ke ej eok jān bwidej eo kar an im irooj ro raar leḷọk. Unin ebōd jerbal eo ear kōṃṃane. Ak men in leṇoke juon jidik kanniōk ke rej kajjitōk, wāween aṃ naaj aikuj e. Ñe ilo baj juon bwij ej aikuj leḷọk ñan ṃaanje eo. Kōrā eo me ej iṃaan bwij eo, jekdọọn ñe leddik, ak kōnke eo tōllọkun bwe en kañ eñin men in, ṃōñā in me eṃōj leṇoke. Im ikōṇaan bar karoñ kōj ke ṃanit ko ad jen jab kōtḷọki, ak jen jān juon. Etan ijin juon kōrā, āinwōt ke ej jipañ, en bōk katak in ledik eo nejin, bwe rainin enañin ejjeḷọk ṃanit eo. Eḷap an bōktok ṃantin laḷ ṇe ejjab ad. Jen kōjparok wōt ṃanit kein ad ilo laḷ in ad, bwe en eṃṃan āinwōt ke ear jino jān jino. Im āinwōt ikōṇaan bar ba juon alen, koṃ kanooj in ruwainene aolep ro rej ḷā tok aelōñ in Mājro in. Koṃ kanooj in eṃṃool. Ban leḷọk juon kabbokbok eḷap. Koṃṃool Irooj Albert Tar kōn naan eo, naan in karuwainene eo ilo etan local government eo an aelōñ in Mājro in. Bar laḷḷọk wōt ilo laajrak in program in ad ilo jibboñōn rainin. Ḷōṃa utiej būruod, armej eo ej itok ñan an kwaḷọk kadkadin ṃato in an jibboñōn rainin, eḷaptata letok kobban Alele 2000. Enaaj itok jān member eo im ej represent e Alele Trustee Board eo. Im inaaj maroñ in kile im kautiej Wilson Kambaj ñan an wōnṃaantak ñan an kwaḷọk kadkadin iien in. Emaroñ ke leḷọk juon kabbokbok? Iọkwe koṃ aolep. Iọkwe ñan armej in Ṃajeḷ aelōñ. Ṃokta jān aō naaj ba jidik ilo iien in ñan kwaḷọk kaṃṃoolol, naan in kile im kautiej, eḷaptata naan in karuwainene ñan Alele in ad wōj, An Ri-Āne ear kobatok jibboñōn in rainin, inaaj ṃoktata kōṇaan kile im kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ kōn oṇaake im kōn aenōṃṃan eo jej kobatok rainin. Rainin jaar kobatok bwe jen kwaḷọk ad jutak im ri-ṃanit kein ad ak ṃantin aelōñ kein. Kōn meḷeḷe in wōt, ikōṇaan kiiō kile im kautiej chairman eo an Ṃweṃṃan Irooj im irooj ro ilowaan Ṃweṃṃan Irooj. Irooj im lewōj ro jañtōtōl in Ṃajeḷ in, rūkaki rein ad im rej pād ijin jibboñōn rainin. President eo im kōrā eo ippān, cabinet members ro, speaker ro ruo, Nitijeḷā members ro ruo, im in ear ilọk ilo etan local government eo, im barāinwōt Honorable Minister Franklin Waje. Im eḷaptata ñan aolep armej in Ṃajeḷ in. Rainin jej ṇa etan raan eo an ṃanit. Ilowaan naan in ṃanit, epād naan kein irooj ro, armej ro doer, kajin eo aer, jerbal ko rej ippān doon kaki, im ṃanit eo rej mour ippān doon kake jān iien ñan iien. Ejja ṃanit in wōt, jej aikuj jeḷā kautiej ro jet, kautiej doon, jeḷā ṇae doon, im jeḷā kaarmejjete kōṇaan ko ad make. Maroñ jerbal ippān ro jet, ak ineene ippān doon. Aolep men kein rej pedped in ṃanit eo ad. Itok ñan jeran kōnnaan eo, ak jeran kōnnaan eo, eo eṃōj an in eo ear kōnono ilo etan aelōñ in, eo eṃōj ri-ijo im ukōt ñan kapidodoḷọk ñan ajri raṇe reddik, jerbal ippān doon, karijer ippān doon, ak kajoor wōt wōr. Ejja naan in wōt, ejjeḷọk menọknọk ñan armej. Āinwōt juon eo eṃōj an bōktok trustee eo jiroñ bwe en bōktok naan eo an Alele in an armej in Marshall Islands, ikōṇaan leḷọk juon kile im kautiej ñan committee eo ear itok kobban Alele 2000 kōn juon ḷōmṇak ear jebar ikijjien jeran kōnnaan eo, ri-ijo im ukōt. Eo im ekalik in jejjet ñan kōrā in, āinwōt ad kajjioñ in kwaḷọk ad kautiej ṃanit kein ad, im eḷaptata ilo ad kōmeḷeḷeik rein im rej pād ilo epidodo ṇe edik bwe eṃool eḷapḷọk jān jimattan in ajri in aelōñ kein rej jab meḷeḷe im jeḷā kōn ṃanit eo aer. Itok ñan jeran kōnnaan eo, naan eo juon ej katak jāne, jeran kōnnaan eo, ri-ijo im ukōt. Juon in naan eḷap wōt im ḷap okjān. Elikkat im emālōtlōt. Āinwōt ba, elukkuun ḷap meḷeḷe. Eṃwilaḷ im depakpak. Jouj im roñjake kōnono, unin kōnono kein jilu ilo ad ketal ḷōmṇak ko adwōj. Pedped wōt ioon jeran kōnnaan eo, ri-ijo im ukōt. Juon, kōmij. Doulul an eṃṃaan ak kōrā. Jerbal ippān doon. Teamwork. Ruo, leṃwio ak awewe. Eṃṃaan ak kōrā jiṃor. Ej bar teamwork. Im eo āliktata ej juon eṃṃool wōt. Aolep rej ellọkḷọk im bōk kuṇaer ro ilo jukjukun pād eo. Im wōt naan ṇe kōmij, ñe waini men eo jej jerbale, eṃōkaj an tōprak im dedeḷọk. Wūn eo, kōnke ewōr jerbal in ippān doon, ri-ijo im ukōt, kajoor wōt wōr. Ilo wāween in, jej lo juon kajoor eḷap. Jej bar ba, eṃṃaan jerbal eo. Leṃwiio, ak Aḷeḷe, ñe ij ba eṃōj aolep aḷeeṇ, meḷeḷein, aolep armej in naaj ṃōñā ek. Enaaj ettōr ak tōre aenōṃṃan kōn ek. Etar jān joñan an baj lōñ ek im utōkḷọk. Unin eo, earmej aḷeeṇ, eṃṃaan aḷeeṇ. Ewōr bōrọbōk, ewōr karijer, ewōr jerbal in ippān doon, ewōr kajoor eḷap. Itok ñan naan eo āliktata im ej jeṃḷọk wōt, ilo ad bōkṇa ajin iṃweeṇ, jerbal eṇ enaaj kanooj in ṃōkaj. Unin eo, kōn ke elōñ ri-jerbale, aolep rej bōk kuṇaer, ej āinwōt juon jukjuk in pād eo ennaan jān irooj ro kōn jerbal eṇ. Ekwe aolep men kein iar kwaḷọki rej pād ilo jeṃḷọk naan eo, Piio Uwōj. Āliktata, im ejjab diktata, ilo etan board eo, staff im management eo, kōmij itok an lutōk kobban Alele 2000, kōmij jiṃor koba ippān doon im kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer ilo juon an 2 awa in, im ro renaaj kōṇaan bōk kuṇaer ilo an awa kein laḷḷọk wōt. Juon special kaṃṃoolol ñan kien eo ad, āinwōt an kar kweppāne piir eo bwe en wōr juon wiik eo ejenoḷọk ñan kautiej ṃanit kein ad. Bar juon alen, ilo etan board eo, kab aolepen rein ilo Alele in, member ro, jeraaṃṃan ñan aolep armej in Marshall Islands. Kaṃṃoolol ejjeḷọk ñan Wilson Kambaj eo im ear bōktok ennaan eo kōmeḷeḷe unin tōl in an rainin. Barāinwōt ej itok ilo etan aolep member ro ak board ro an Alele in. Laḷḷọk wōt ilo laajrak in program in ad, ennaan eo im ej itok jān Iṃweṃwen Irooj, enaaj itok jān chairman eo an Iṃweṃwen Irooj, chairman im Irooj Kotak Loya, eo im enaaj bōktok ennaan eo ilo etan aolepen irooj ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Im jekōṇaan bwe ijin epād ippād chairman im Irooj Kotak Loya. Jemaroñ ke leṃaantak juon kabbokbok in karuwainene eo ñan an maroñ in wōnnaan. Kaṃṃoolol ukōt eo ad ilo laajrak rainin kōn an maroñ in kile ñan ad ba jidik ilo etan irooj im lerooj ro kab irooj ro an aelōñ kein. Ilo iien in eaorōk ñan aelōñ kein kōn ke raan in ad wōj kautiej ṃanit kein ad. Kaṃṃoolol board an Alele in kōn an kar maroñ in letok kūr eo bwe kōmin maroñ in bōk kuṇaan ilo rainin. Ṃoktaḷọk jān an wōnṃaanḷọk im ba jidik ilo etan irooj ro, lerooj ro ad wōj ilo aelōñ kein, ekwe inaaj kōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij kōn iien kein ej kar letok ñan kōj kajjojo im juon in ñan ad wōj maroñ in koba ippān doon ilo an eṃṃan ad wōj mour kab aiboon. Kile kiiō irooj im lerooj rein ad, eḷaptata lerooj in ad ej pād ilo tōre in eo me ej ba ṃōj an kwaḷọk naan in karuwainene eo ñan kōj aolep, Lerooj Toej Alberta im aolep irooj ro an aelōñ in. Kile President in ad wōj ilo laḷ in ad, President Keizai Note, ebarāinwōt pād ippād ijin. Minister Franklin Wasi, eo me enaaj bōktok naan eo ilo aerro. Im mekarta ñe ejako speaker ro ad ilo tōre in, ak jebar kōṇaan leḷọk ad naan in kile kautiej er. Im ij jeḷā ro rej jeje kōn men Palikōn Jāni, barāinwōt leḷọk naan in kile ñan e, eo me ej bōk jikin aolepen ri-tōl Irooj ad ilo kabuñ ko ilo an kar kōtḷọk rainin aorōk an laḷ in ad. Barāinwōt ro kajjojo. Alfred Kōttālle eo me ej ri-tōl an Father Rich, ñan an kiil, naaj wōnṃaanḷọk im kiil iien kōttāḷọk in ad ej kōn in. Lewōj ad naan in kile koṃ otemjej. Ḷaptata kile aolepen armej in aelōñ kein kab aelōñ kein. Jej juon naan naaj kajjioñ kobaiki ippān meḷeḷe ko raar waḷọk jān ro raar kōmeḷeḷeikḷọk. Kōnke aolepen meḷeḷe ko an naan in jej kweilọk kake ilo jibboñ in rainin. Im ij kōmeḷeḷe ñan kōj. Bōtaab ñan jet wōt naan in kakkobaba, inaaj ṃōṇōṇō in kobaḷọk ippāer ilo aolepen meḷeḷe ko aer. Ṃoktata ij kōṇaan kwaḷọk ke ilo etto, ilo aelōñ kein, ear jab jabdewōt eṃṃaan eṃṃaan in jokwe. Ekar lōñ ro me eṃṃaan in jokwe. Im wūn eo, kōnke ri-kijeṃḷọk ilo kilen jokwe, rej itok wōt im lale kāāl wūjek eṇ ak ni eṇ, im jeḷā ear naaj okjākḷọk ie. Im mekarta ñe kwōj itok ilo bwijin eṃṃaan ri jejjet, ak kwō kōṇaan jiok juon ni lukkuun ṃweo eo aṃ, ak kwō ba ettōr ej jukōt ḷein ej juon, kōnke en itōn jiok ni. Kōnke ear jab jabdewōt eṃṃaan in jokwe. Elōñ ro raar kāālōt er bwe eṃṃaan in jokwe, ak rej itōn lale wōt jeñjeñin ni eṇ im eñin im jeḷā ear naaj okjākḷọk ie āinwōt tata. Jej ioon problem kein. Kōnke jet rej itōn lale ni eṇ im ba bwe enaaj okjākḷọk ijin ña jokwe, ij iokweḷọk wōt ṃweo eo. Kōnke ejjab eṃṃaan in jokwe. Im kōj kein ippān ṃanit kein ad, ikōṇaan kwaḷọk ke ṃanit kein ad, jet ṃanit ko rekanooj in aorōk im jej kanooj in kaorōk. Elōñ alen jej ba ke ṃanit kein ad ej letok in Anij. Im eḷaññe jej jediki, meḷeḷe in jediki men kein Anij ej letok ñan kōj. Im koṃij lo aelōñ kein, jet aelōñ rekar ipit bok im ṃa. Ak ejjeḷọk ri jerata ie. Im ke rej bok im ṃa ke ejjeḷọk kain ñan jidik. Jet wōt men jemaroñ in bōk ad mour jāne. Ni, mā, bok, bōlen men ko rein, ikijjien wūjek. Ejjab āinwōt aelōñ kaṇ reḷḷap, bwe ko kaṇ. Bōtaab ejjeḷọk ad ri jeraṃōl. Me jilu wōt men in raorōk ij bōk ad mour jāne. Ak kwō ban lale aolep tōre rein eḷaññe rej ṃōñā bwe jilu jea kaṇ. Wūn eo kōnke ṃanit kein ad reṃṃan. Ṃanit in kautiej doon im lale doon. Juon ṇe naan rej ba, erreo jān lale rreo. Ej itok ikijjien ṃanit. Eḷaññe ewōr ippaṃ, ekwe leḷọk ñan eo me ejjeḷọk ippaṃ. Jouj im lale doon im koṇaak doon ilo mour in. Im eḷaññe jej jediki men kein, ekwe meḷeḷe jej maroñ in kọkkure. Ña ij ba, koṃwin kanooj kōjparok, mekarta ñe koṃ jikuuḷ im lale tok, ak koṃwin kōjparok ṃanit kein. Kōnke men ko rej kwaḷọk kōṇaan kein ñan laḷ kaṇ. Jej ettoḷọk wōt ad ri-liek, kōnke jej jouj, jej jab jouj wōt, ak aolep men eṃṃan jukjuk. Im koṃij lo ke ejjeḷọk ri nana iaelōñ kein, ejjeḷọk ṃōrō men kein, ekwe kōnke jej mour kōn ṃanit. Im unin an naaj wōr ṃōrō men kein, ekwe kiiō jej ukōtḷọk ṃanit kein ad ñan ṃanit in laḷ kaṇ reḷḷap. Im jej aikuj in kōjparok. Juon ṇe naan rainin enaaj ḷōḷḷap an kar kiiō, lijoon ukōt. Im enaaj Wilson Kambui Kōmeḷeḷeiki, im iar lerooj eo kōmeḷeḷeiki. Ak inaaj ba kōmeḷeḷeiki. Bwe kuṇaan āinwōt letok in. Ijo Nukōj ej meḷeḷein koba ippān doon, kajoor wōt wōt. Eṃōj ad kar ba koba maroñ. Jerbal ippān doon bwe en maroñ in tōprak juon jerbal. Eḷaññe juon jerbal eo epen, enaaj oktak maroñ. Eḷaññe juon jerbal eo me jej aikuji bwijin bwijin eṃṃaan ñan e, renaaj tōprak. Juon eṃṃaan eban kōṃakūt, ak bwijin eṃṃaan remaroñ in kōṃakūt. Ijoke, āinwōt ad ba, ejjab aolep eṃṃaan eṃṃaan in jook. Jouj maroñ in kobatok ippān doon im kōṃakūt aelōñ kein eo rainin. Ñan bar jet buñtōn ko ṃaan wōt. Jet me ṃaan wōt jān ijin jej pād ie rainin. Bōtab eḷaññe ejjab eṃṃaan in kōṃakūt, jemaroñ kōṃakūt aelōñ kein ṃaan wōt im emaroñ in eṃṃakūt. Bōtab jenaaj ḷak door ioon juon jikin eo me ejjab joñan wōt juon. Im aelōñ kein emaroñ in jepād. Jouj naaj ḷak etal ioon, jouj aolep im jepād. Kwōnaaj ḷak door juon men eo edodo ioon, enaaj jepḷaak. Kōnke ejjab eṃṃaan in jook. Bwijin eṃṃaan renaaj ḷak kobatok ippān doon, kōṃakūt aelōñ kein ilo bar juon wāween, emaroñ in eṃṃakūt. Ijoke enaaj ḷak lōñ koṇ, ej koṇ ioon juon jikin eo ekanooj in viral. Im jouj naaj ḷak eṃṃakūtkūt ioon, ekwe ejjeḷọk ad uwaak. Jouj ij eṃṃakūtkūt im kwōlo naan ṇe me koṃ ej ba, alijerḷọk. Ekwe jouj naaj eṃṃakūtkūt im alijerḷọk. Ejjeḷọk kobatok. Rainin, ke raar ba Nitijeḷā, ke ej jeḷā. Ejjab aolep eṃṃaan in aelōñ kein ejjab eṃṃaan in Nitijeḷā. Jet wōt eṃṃaan eṃṃaan in Nitijeḷā. Kōnke ro me ke ej jeḷā. Āinwōt rainin. Jouj ak kāālōt tok bwijin eṃṃaan jān aelōñ kaṇ eo, jaar jab kāālōt waan bwe ren itōn kōṃakūt aelōñ kein. Jaar kāālōt ḷōṃaro me jej kile im kāālōt ñan kōṃakūt aelōñ kein ṃaan wōt ñan jeṇeṇ eo waan im door ṇa ioon juon jikin eo me elukkuun ḷaḷ. Āinwōt ad ba. Ekwe, bōlen meḷeḷe ko iar kōṇaan kobatok kein, iien naan ko aolep, bwe jouj aolep in jeḷā ta in ijo Nukōj. Ak jej kaṃṃoolol ṃato in an rainin bwe emaroñ in bar kakeememej kōj kōn jilen wāween ad kāālōt jet ro me remaroñ in kōṃakūt aelōñ kein ñan juon jikin eo me jouj naaj alijerḷọk ie. Koṃ kanooj in. Koṃṃool im kautiej Irooj Kotak Ḷoḷeak, eo im ej chairman ñan ṃweo irooj. Ear kotak ennaan eo ikijjien aolep irooj im lerooj ro im peḷaakin Ṃajeḷ in. Koṃṃool Chairman Ḷoḷeak. Eḷap ad utiej būruod ilo iien in kajjitōk ad ilọk ñan Nitijeḷā eo ad, jikin pepe eo ad, ikijjien ñan bōktok naan eo eḷap ilo etan President eo, Minister ro, im Senator ro, ḷaptata aolep armej in Ṃajeḷ Island. Bar ṃōṇōṇō in buñ būruod bwe etal ijin Honorable Frankson Isuaje, eo im ej Minister ñan Transportation and Communication, barāinwōt eo im enaaj bōktok ennaan eo ilo etan President eo im aolep ro rej rekkar ñan iien in. Jemaroñ ke kautiej im karuwainene tok Minister Isuaje ñan iien in. Koṃṃool tata. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn aolepen peran kein me ej itok ilo jikin tōre in. Im ilo tōre in, itok ilo būruon kab ḷōmṇak ko an rein me raar plan e program in ad. Ekoba ro an Alele, Ministry of Internal Affairs, kab aolepen planning and organizing committee member ro. Kaṃṃoolol koṃ aolep kab. Mr. President, Chairman eo an Iṃweo Iṃōn Irooj, eo ej barāinwōt itok ilo etan aolepen irooj ro ad jān ie. Lerooj Joy Alberta, eo ej barāinwōt itok ilo etan irooj ro ad wōj Yaebonjir. Rūkaki in ad, Balune Jane Reverend Mister Alfred Takale, eo ej itok ilo etan Father Richard, kabuñ ad wōj juon. Mister Wilson Campos, eo ej represent e board eo an Alele Trustee, ak board eo an Alele. Father Reynald, eo ej barāinwōt koba Father eo. Im aolep ri-tōl ro ad ilo Ṃani, kab aolepen kajjojo armej in Ṃajeḷ. Im eḷaptata koṃwōj, koṃwōj ar kobatok ālikin raelepen rainin. Ri-bōktok naan eo eḷap ej Minister an Transportation and Communication. Ibūroṃōj bwe Minister eo ej jerbal ilo etan President Note kōn aolepen program kein eo ekoba ko ikijjien ṃani. Jodikdik program an kōrā, program an community. Epād rainin ilo juon bar program ejja ikijjien rainin wōt ad wōj ṃani, kōn ṃani kein ad. Ilo kwōjarjar eo. Ej ilọk ilo etan President Note ñan kwaḷọk naan eo an government ilo Kuwajleen kab Ebeye. Im ad ṃōttan, ij kaṃṃoolol ro President eo, remaroñ, President Note, remaroñ letok wiin bōkḷọk etan transportation and communication. Ak wiin bōkḷọk etan. Āinwōt naan ko raorōk ikijjien ṃaroñ ijo in ukōt. Enaaj itok jān rein me rej ad expert. Irooj Kotak Loya, lerooj in ad. Im ej bōk lerooj pān tōre in ikijjien ṃani. Ak kōn kūr eo ear itok ñan President Note im Minister of Internal Affairs. Ekwe inaaj ṃōṇōṇō in bōk jejjo naan kuṇaō ñan kaiṃōj rainin. Kab ñan eọroñ kūr eo aō bwe kien eo en kobatok ilo raan in aō. Ijin iṃaan ñe jenaaj kallimjeke, ej represent e pedped ko raorōk ko me jemaroñ watōke ej politician ñan laḷ in ad. Ña imaroñ ba ilo kalōk juon eṃ, ewōr jilu men ko raorōk, jimeeṇ eṇ, bok eṇ, dekā eṇ, kab dān eṇ barāinwōt. Bwe en ejaak juon foundation in pedped in juon ekkāl ak kalōk juon eṃ. Ilo kalōk laḷ in, eḷaññe jenaaj kallimjeke ānbwinnin jān eo ad, ewōr jilu area ko barāinwōt ejaak im jerbal ippān doon ñan pedped eddekḷọk kab kallib an laḷ in. Anij, ṃanit, kab kien democracy. Jilu pedped ko reḷak rej waḷọk ilo ānbwinnin jān eo ad. Ej waḷọk ilo preamble kōn Anij. Ewōr provision ko ak ewōr ṃōttan jiṃṃaṇ eo kōn ṃanit. Im kōn an eṃōkaj ekkar ñan principle in kien democracy. Ej waḷọk eoon eo ak article eo ikijjien Bill of Rights. Juon iaan pedped kein ak wūnlōñlōñ kein me jej laḷ in ad ej jutak ilo ak foundation in jej kobatok rainin ñan kaorōk. Im kōn aorōk in, Nitijeḷā eo an ear kile ke ej aikuj jenolọk juon raan ilo 365 raan. Bwe en juon raan in an armej in Ṃajeḷ kile im barāinwōt kautiej ṃanit ko ad. Eḷaññe jenaaj lale history in ad kar tōl laḷ in jān jinoin jerbal eo Triceratops, ekar jerbal naan in rijo im bukōj. Rijo im bukōj. Ke irooj ro ad kab lerooj ro ad raar ilọk kōn leader ro ad ñan tūkwetok Ṃajeḷ in jān ippān Micronesia Triceratops, raar ilọk ilo kūrukūr, ak kūrukūr juon ak teamwork ñan kajjioñ in bōktok im anjọ ioon juon kōttōpar eo jujut tōl rainin. Im jān jerbal eo aer eo me raar anjọ kōn bōro Ṃajeḷ ear eja im jutak ilo 1976. Ke jaar ijjemān in ad, im President in ad eo juon ear member in kankaan eo ṃoktata ñan ṇa kobban jekjek eo ke ej jutak kien in ad rainin. Ear barāinwōt jerbal naan in rijo im bukōj. Ear bōk irooj ro ad reḷḷap jet iaan kajoor ro ad rekapeel, im jet iaan young leader ro ad rej kab ṃōj aer jikuuḷ im itok ilo koba ippān doon ilo juon wōt bōro, ilo bōro, im ilo men eo Wilson ej ba, ilo teamwork, bwe en eja jemen eo ad pedped ioon Anij, ṃanit, kab principle in democracy. Eñṇe kōj jej mour kōn kien ṇe ad eo im kab jemen ṇe ad eo. Ke jaar jerbal Compact of Free Association eo, ear barāinwōt jerbal naan in rijo im bukōj. Iuṃwin karōk ko an President Arnold Kaloa kab President ad kab former President Ṃajeḷ Kaloa, irooj ro ad im ro doer, jaar teamwork kōn juon kōttōpar. Rijo im bukōj, jaar ippān doon ñan anjọ bwe Compact eo en maroñ in eja im implement. Iuṃwin 15 iiō ke laḷ in ad ear jerbal, ear itok kōn anjọ eo an rein rej kōnono kake, ke raar rijo im bukōj, raar teamwork ñan wawa ioon juon men in kōttōpar, anjọ ioon juon men in kōttōpar. Rainin, jebar aikuj jipañ an aolep armej in Ṃajeḷ, irooj ro ad eḷaptata. Bwe ilo tōre in kiiō, āinwōt ami kar roñjake Nitijeḷā ej jinoin eo, jej kōṃṃane jerbal eo ikijjien change circumstances. Jej bar aikuj in jerbal naan in rijo im bukōj ñan kōttōpar kōn ṃōttan kajjitōk ak juon jerbal eo eaorōk ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Ejja ilo naan in wōt. Enaaj jerbal kiiō Compact eo im ejja jeṃḷọk. Ebar iien ad jino kōnono kōn government an United States. Jej bar aikuj teamwork, bōro eo an armej bwe jen maroñ in wawa im anjọ ioon juon men in kōttōpar eo ej bwijin im jeraaṃṃan kōn government an United States. Bwe jen maroñ in tōpar mejān kajjitōk, ekwe aikuj jerbal naan in rijo im bukōj. Ñan kōjeṃḷọk, ikōṇaan ba jidik ñan ajri raṇ ilo wiik ko kiiō, im iiō eo kiiō, ear kōṃṃan tournament ko ikijjien basketball. Juon eo me rej ba Outrigger Basketball 2000. Im juon eo tokālik ear ba Rally Ratak Shootout. Men in basketball, bwe kōjeañ ajri ren kōḷḷāḷọk jidik men in rijo im bukōj ak teamwork. Game in basketball ewōr ḷalem likao ro ie. Enaaj bar wōr ḷalem ak jiljino likao rej jijet ñan quota eo. Bwe en deḷọñ ball in ilo basketball bwe eban maroñ in ring, ej aikuj jerbal ḷalem kūkkure. Likao eo ej dribble bwe ball in en pass ilo peikar. Likao raṇ rej shoot, rebound raṇ, forward raṇ, center raṇ. Rej aikuj jerbal ippān doon bwe en maroñ succeed, ak en maroñ tōprak juon game bwe en maroñ win. Bwe en maroñ jerbal lijjeḷā. Ej kōṃṃani jerbal ko an aikuj quorum. Im rej aikuj kūr wōt ñan ejaake field im kaliōr ko an. Bwe en maroñ wōnṃaanḷọk jikuuḷ ko, aikuj bōro deliberation eo ippān kōrā ko. Aikuj bōk kuṇaer ri-tōl eo. Bajjek rein ren maroñ in bōk jeḷāḷọkjeṇ ko ñan ijin. Ak en maroñ in aṃ naan eo, kōnke ijo maroñ kain eo, President Moe, Minister an Internal Affairs, kab government an. Ekwe kōn naan kein rej, President Allen, koṃ kanooj in eṃṃool im jeraaṃṃan ñan kōj jikuuḷ ro rainin. Bar kaṃṃoolol ennaan eo ear itok jān Minister Wase, eo im ear barāinwōt bōktok ennaan eo ilo etan President eo im ro iṃaan nitijeḷā eo ad. Jebōñ itok bōlen jeṃḷọkin program in ad, āinwōt ilo laajrak in program in ear itok juon presentation eo im ear kōṃṃan jān kōrā ro jined ilo aelōñ kein. Bōlen presentation in enaaj maroñ in kōṃṃan ālikin in ej bōlen ṃōñā in raelep iien wōt renaaj jikdoktok ilo ijin. Ak raar karōke eḷaññe remaroñ in kōṃṃane juon aer closing ceremony eo im enaaj ekketaakḷọk wōt ilo program kein an itok kōṃṃan Alele. Inaaj kile im karuwainene tok Deacon Alfred Kōppālle eo im enaaj bōktok jar in kab kile ko ad ilo raelep in rainin. Jenaaj jar kiiō, kajjitōk bwe jen kobaik būruōd ro rej ippān doon. Bwe jen juon wōt būru, juon wōt ḷōmṇak, juon wōt kōṇaan ilo ad kile eñin ad wōj ippān doon kōn jar. Jen jar kiiō. Irooj Anij Jememwōj ilañ, kōmij nōbar im kautiej eok ilo raelep in rainin kōn juon raan eṃṃan, kōn juon iien eṃṃan. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm kake bwe kōmin bōjrak im kile men in letok in aṃ eaorōk ñan kōm, eo ej ṃanit im kajin in aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok O Anij ḷapḷap kōn aṃ kar tōl kōm, tōl ri-tōl ro aṃ, ri-kōnono ro aṃ ilo iien in ṃaantak. Kōm ar jino kōtḷọke aolep men ko kōm ar kwaḷọki im ba rej men in kautiej im nōbar etaṃ ilo wāween ko an armej. Aṃ Jetōb O Anij en pād ippem im tōl wōt kōm, tōl ri-tōl rein aṃ ilo kien im ilo ṃanit bwe ren kōṃṃani ijo kuṇaer ekkar ippān armej ro aṃ, armej ro aer ilo aelōñ kein kōm wōj aolep, jān lik ñan rūtto O Anij, ro rej mejem armej ro aṃ ilo aelōñ kein. Bwe kōm wōj jen ippān doon kōṃṃani ijo ekkar kar ñan ankilaaṃ, bwe kōmin dāpij wōt ṃanit kein aṃ reṃṃan. Eḷaptata bwe kōmin jeḷā ṇae eok, jeḷā ṇae doon, iọkwe doon, im jipañ doon ekkar ñan unin pāl eo an rainin. Eo kōmij tōmak bwe kwaar katōk im iọkwe im jeḷā jerbal ippān doon ilo būruōm jān jinoin bwe kwaar kōṃanṃan kōm bwe ren armej ro aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwaar bōktok naan eo an Irooj Jisōs ilo gospel bwe en kakajoorḷọk wōt im kōwānōk im en kwaar katōk ilo ad būruōm kajjioñ. Im en iọkwe im lale doon, eḷaptata ro reṃwilaḷ. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōn iien in im kajjitōk kwōn kōjeraaṃṃan aolep men kein. Eḷaptata dān im ṃōñā kein raar pojak ñan iien in bwe ren kakajoor ānbwinnin barāinwōt jetōb ilo an ṃōṇōṇō kōn rainin im kaṃṃoolol eok kōn irooj rein aṃ, ri tōl rein aṃ, kien im aolep armej in aelōñ kein. Kaṃṃoolol eok Anij. Ilo etan Jisōs Kraist am Irooj im Ri-lọmọọr. Jān kiiō im ñan indeeo. Amen. Koṃṃool Deacon Alfred Tepele. Ñan naan ko me renaaj itok kijjien presentation eo, eo me enaaj itok jān kōrā ro jinen aelōñ kein. Enaaj bōlen kōṃṃan 1 awa. Im ña inaaj barāinwōt kakememej koṃ aolep ro me raar kobatok ilo iien in. Bwe enaaj kōṃṃan special presentation eo, im enaaj kūtkūt tok jeṃḷọkin ceremony eo an aolep kōrā in aelōñ kein, im enaaj kōṃṃan ilo 1 awa, im enaaj kōṃṃan barāinwōt ijin. Ak ikōṇaan kakememej aolep, eḷaptata utiej rein me raar kobatok ilo iien in, bwe epojak tok paan ko in raar bōk kuṇaer ilo Battle of the Band eo an Lutōk Kobban Alele 2000. Im renaaj wōnṃaanḷọk ñan aer kōjañi al ko in raar tuni kōn ñan theme in ak unin tōl in an iiō in Ijoṃ-ubōj. Im jabdewōt paan ko me rej pād ijin kiiō, ikōṇaan kajjitōk bōro ko ami bwe koṃwin pojak likūt wōt likao ro me rej kōṃṃane staff ko aer im rej pād ijin kōn wōnṃaantak kōn kein kōjañjañ ko ñan aer kōṃṃane staff ko im pojak ñan aer kōjañi. Āinwōt kōn program in ilo ālikin raelepen rainin, ālikin an naaj paan kein naaj kōjañ jet ṃōḷo ko ilo ad wōnṃaanḷọk kōn ṃōñā in raelep ko ad. Iien wōt enaaj jikrōk tok im pojak kōrā ro ñan aer kōṃṃane presentation eo, jenaaj bōjrak jidik ñan aer kōṃṃane presentation eo, eo im enaaj itok jān kōrā ro jinen aelōñ kein. Ālikin naaj presentation in eo im enaaj dedeḷọk, enaaj kōṃṃan jet theater ko im renaaj itok jān jodikdik ak youth to youth in health. Jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour. Im ālikin naaj presentation ak kukure kein, im pojak kein an jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, enaaj wōnṃaanḷọk wōt jet iaan demonstrate ko ikijjien traditional, ikijjien waan aelōñ kein project, im ko jet im rej pād ilo booth kaṇe ijeṇe tulik. Im jej rōjañ aolep rein raar kobatok bwe koṃwin wōnṃaanḷọk ñan ami witness im alwōji pojak kein an armej rein me raar pojak ñan iien in. Ālikin jenaaj kajjioñ kōṃṃane bwe enaaj 5:30 ñan 6 awa jọteen in, enaaj kōṃṃan awarding ceremony eo, im enaaj ilọk ñan paan ko im eṃṃantata aer al im raar bōk tipeo ilo Battle of the Band 2000 ilo Lutōk Kobban Alele in. Im enaaj kōṃṃan, im enaaj itok, presentation eo enaaj itok jān Willie Ṃwekto, eo im ej barāinwōt juon iaan judge ro im raar pojak im bōk kuṇaer ilo Battle of the Band eo. Erkein bōlen laajrak in program ko ad ilo jọteen, raelepen rainin, ilo etan aolepen Committee of the Whole Lutōk Kobban Alele, im ro me tōllọkin board eo an Alele, utiej rein, ij lewōj aō kaṃṃoolol aolep rein me raar kobatok, guest rein, im president in, irooj, lerooj in, rikaki rein, im minister in. Im aolep koṃ otemjej ro me raar joḷọk iien ko aer ñan aer kobatok im kautiej raan in an Alele. Jej barāinwōt kaṃṃoolol im kile school eo an Assumption, Assumption School, kōn aer āinwōt erro in rej bōk kuṇaer ilo ijin aolep jikuuḷ ko ilo peḷaakin Mājro in. Jeban bar leḷọk jet kabbokbok ñan jikuuḷ an Assumption. Ekwe, ennaan eo kiiō im ñan lotok kōrā ro jinen aelōñ kein. Im eo me enaaj bōktok ennaan eo ikijjien kōrā ro jinen aelōñ kein, im enaaj bōk iien jidik ilọk ñan an maroñ kōṃṃane presentation eo, maroñ kajjitōk ippān Aione, bwe kwōban jeṇeḷọk an bwe kwōn bōk stage in. Jen leḷọk juon karuwainene ñan kōrā rein. Koṃṃool MC. Iọkwe koṃ ilo aolep ilo raelepen rainin. Āinwōt ilo aō kautiej ñan President, His Excellency J. Ailo, minister ro, father ro, lerooj eo ijin im ro rejjab pād ijin. Im aolep utiej ro im jikin rekapit pād ijin. Koṃṃool aolep. Ij kobatok ijin kōn aō kwaḷọk juon jerbal eo kōrā ro jān aelōñ ko kajjojo ilo Ṃajeḷ in raar kobatok ioon Mājro in kōṃṃane juon aer iien kweilọk in kōṃṃane jet jerbal ko im rej kile ke rej jab iaan men in aikuj ko reḷḷap ñan aelōñ ko ak jukjuk ippād ko aer kajjojo. Im ilo awa in kōn an eḷap jerbal in kōrā rein rej jerbali, rej jañin lukkuun pepeḷọk. Bōtaab juon jerbal eo etōprak, eṃōj aer kāālōt jet aerro jeja ro, im renaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo anniiō kein ruo im jerbal ippān opiij eo an kōrā. Ilo iien in inaaj kile President eo, eṃōj an jejjeḷọk bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kajjien opiij eo an kōrā. Im inaaj kile Jerom Sam. Koṃṃool Lutu. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Ṃokta ikōṇaan bar kile ilo etan aolepen opiij ro an Utmi, āinwōt juon itōn jijetḷọk. Ij kōnono ilo etaer im kautiej aolep irooj ro ad, ri-kweilọk rein ad, president eo ad ilo aelōñ kein, rikaki rein jān ad ilo kabuñ ko, im aolep ro rej kautiej er. Ak juon jerbal eo eḷap im pen, ak kiiō rainin eṃōj an kar Utmi jutak āinwōt aō kar bar ba ña juon iaan kar opiij ro im ij pojak in jijetḷọk. Ilo tōre in, kōmeañ ej ruṃwij tok, kōmeañ ej itok jān jikin kweilọk eo. Ej jañin lukkuun dedeḷọk kweilọk ko kōmeañ ej, ak kōttōpar ko an Utmi bwe ren maroñ in deḷọñ ilo jikin pepe eo an likaurein nejid ajeṃa ilo jikin pepe eo an Metijala. Im ilo tōre in eṃōj an kāālōt opiij ro rekāāl. Ālikin ijin kōmeañ naaj bar rọọlḷọk im kaṃōjḷọk im aolep ḷọk in jerbal ko otemjej an kōrā ro kajjojo jān aelōñ ko ilikin im jān kajjojo Ṃajeḷ in, renaaj wōnṃaanḷọk wōt im ilọk ñan ijoko ekkar bwe ren ilọk ñan e, bwe ren kōtōpraki ak lale ñe eṃṃan ñe remaroñ itok ekkar ñan kōttōpar ko an kōrā ṇae aelōñ kein aer. Im imaroñ ke kile president eo ekāāl kiiō bwe en jutak, Annono Ḷoeak. Vice president eo an kein kajuon, ña ij bar jutak, itok jān Kuwajleen, āinwōt juon iaan ro im ej bōk eddoin club eo an kōrā ioon Kuwajleen. Second vice president eo an Annono ej ilọk ñan Lucia Kuaba, imaroñ ke bar kajjitōk Kuaba, Kuaba. Secretary eo kein kajuon ej ilọk ñan Carmen Pickler, imaroñ ke kajjitōk in jutak. Secretary eo kein karuo, Lise Steve, jān juon iaan ri-tōl ro jān Kuwajleen, imaroñ ke kajjitōk in jutak. Im ri-ṃani eo an Utmi, imaroñ ke kajjitōk ippān Risi Graham bwe en bar jutak. Errein aolep kōrā ro me renaaj rie aolep ṃakūtkūt ko an club ko kajjojo ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Kōn men in ilo bar juon kautiej aolep, koṃ kanooj in eṃṃool. bar jañin lukkuun dedeḷọk jerbal ko ñan kar liṃaantak ilo tōre in. Im ijo ḷe āinwōt karoñ manager eo, ijo an president eo, bwe kōrā rein raar ālikin raan ko ṃaantak jān Ṃalle eo, 7 area ko me eṃōj an cover e jet wāween jerbal ko ak apañ ko me rej bwilii ilo jibwin pād ko aer. Im rej pojak im ṃōṇōṇō in kobawaj ippān kien eo, local government ko aer kajjojo, ñan jerbal ippān ilo jabdewōt wāween ko remaroñ in jerbal im jouj maroñ jerbal ippān doon kaki. Im eban ko jān kiiō renaaj dedeḷọk jān liṃaan wōt ñan ippa ro tōllọk iien. Ilo iban bōk eḷapḷọk wōt iien, ak ilo iien in ij kōn kōn aolepen kōrā ro raar kobatok jān aelōñ ko ilikin, koba kōrā ro jān aelōñ in Ebeye, bwe kōn jañin kōtḷọk juon al, im kaṃṃoolol aolep kōn ami kar letok iien in ñan kōrā rein. Koṃṃool. Kajjitōk ippān bar observer ro im bar wōr founding member an Wiromi Jekḷaj, jouj im bar kobatok. Lord, kōn ke kōrā rein im raar kobatok ilo iien in, rej kōrā ro im rej itok jān aolepen aelōñ kein ilo peḷaakin Marshall Island. Im ñan aolep ro im rej itok jān aolep aelōñ ko ilo aelōñ kaṇe wōt, jej jeraaṃṃan bwe en ṃokta kōrā ro jined ñan aer celebrate im itok wōt ippād ñan ad ippān doon kōn iien in ad letok kobban Alele 2000. Emaroñ in jab aolepān rein me raar itok, bōtaab ewōr juon naan an ri etto ro ej ba jepel in keidi ñan rein me raar itok ilo iien in, rej itok ilo etan aolep kōrā ro im rej pād rainin ilo aelōñ ko ilikin. Bōtaab jej ṃōṇōṇō kōn ke raar itok ñan ad ippān doon im kautiej eok ṃanit in ad rainin im kien ad ioḷap ad kōjenolọk bwe jej ippān doon im celebrate. Jej kaṃṃoolol, barāinwōt bar juon alen jej kaṃṃoolol His Excellency President KJ H. North, Minister eo, im aolep rein im rej niknik wōt im ippān doon ilo iien in. Barāinwōt jej kaṃṃoolol kōn ke ilo ad lale ḷọk iien epād enaaj ar bōk kuṇaer ilo Battle of the Band letok kobban Alele 2000 eo. Im ñan likao ro im rej pād ijeṇe ḷọkwan im elōñ kein kōjañjañ ippāer, emaroñ ke wōnṃaantak ñan aer jino set up kiiō. Im jenaaj, ewōr jejjo jānwōj, ak bwijin jānwōj rej pād ijeṇe tuḷọkwan. Im jej kajjitōk ippān eo kajjojo bwe koṃwin itok ñan ad nini kokoki im bōk jidik jānwōj kein me committee eo ear kōpooje ñan iien in. Im ilo iien in me jej wōnṃaanḷọk wōt im ṃōñā jānwōj, ak kakajoor kōn jānwōj kein, band ko renaaj kōjake wōt, im ejjab to jān kiiō jenaaj roñjake al ko im peḷḷọk ko im raar kini ṃato ṇe Ijoṃ eo im me unin tōl eo an iiō in. Imaroñ kajjitōk bar juon alen, kajjitōk ippān likao ro me kein kōjañjañ ko rej pād ippān ijeṇe ḷọkwan ñan aer wōnṃaantak im set up im pojak. Enaaj itok list in aolepen band ko im rej bōk kuṇaer ilo iien in. Ak inaaj kajjioñ brief ro im raar bōk kuṇaer ilo Battle of the Band letok kobban Alele 2000 eo ilo kar weekend eo jeṃḷọk. Band ko ear wōr 15 band raar bōk kuṇaer im ṃōṇōṇō in kwaḷọk ainikier ke rej support ṃanit eo ad ilo aer bōk kuṇaer im kwaḷọk al ko aer. Ear wōr jān Tiri Ḷōmṇak Aelōñ, Ḷaam Turin Pād, Ḷadikin Ioon Ere, Southern Cross, Generation X, T-Blues Ruo, Laura Stifler, Laura Skatemle, Melleneañ Band, Yakob Band, ej band ko raar bōk kuṇaer ilo aer kar kōṃṃanṃōj raan ko ruo im ar ijjino. Ilo ṃool ej raan eo in me ej national holiday eo an laḷ in ad ñan ad commemorate im kaiboojoj ṃanit kein ad. Bōtaab committee eo ear kōṇaan bwe en juon wiik aetokan ilo ad wōj ippān doon im celebrate ṃanit kein ad ko me jaar kōjolōti jān ro jibwid im jiṃṃaad. Im band ko renaaj pojak ñan aer bōk iien im bōk stage in, jenaaj letok āt ko ro im renaaj bōk ijjino eo ilo iien in. Im ñan aolep ro me rej pād ijin bar juon alen ri-alooj ak rein me raar kobatok ilo iien in, ewōr jelṃōttan jānwōj ko im rej pojak ñan ad wōj bōk jidik ñan ad kōṃṃanṃōj doon. Im jet minit jān kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk im band ko renaaj wōnṃaanḷọk im bōk kuṇaer ilo iien in. Band eo im enaaj bōktok ijjino al eo ilo ālikin raelepen rainin, enaaj itok jān juon team in ḷadik jidikdik rej jokwe ilo Rita im Southern Cross. Jemaroñ ke welcome e tok er ñan ioon stage e. Ṃanit im mour in ad ej pedped wōt ioon iọkwe. Ñan aolepen ri-tōl ro ad, al in ej peḷḷọk im deḷọñ koṃ. Wōjke eo ej raan eo in im naan eo in? Jouj im jouj. Wōjke eo ej raan eo in im naan eo in? Jouj im jouj. Jouj im jouj im ukōt. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk im kwaḷọk al in ej, kōmeañ kōṇaan, kōmeañ jab kōṇaan eḷḷā jān ṃanit in ak kōmeañ kōṇaan kwaḷọk kadkadin naan in. Rainin ameañ ñe tar jān ṃōttan lañ. Tōnai, Jerry, im ña, eta in Mark. Kōmeañ aolep jiṃor, kōmeañ jiṃor itok jān Rālik kab Ratak. Aolep ej pojak in Mājro. Bar jim Mājro in wōt. Koṃṃool. Al kein karuo ej Lijo Mukot ak Peno Mimir kōn aelōñ kein. Eñṇe me ṃato ṇe an Youth Koṃṃool ej tōl kake rainin. Ale āliktata im ej bōktok jeṃḷọkin al in an jerkā ej Dijo. Jinen tọki tọki, kōḷo eo kōḷo ḷōjai, eddie eddie tok, pikakōḷa, en jañ joñoul raan ko, eḷaññe inami tariṇae, eokū kōjjar, eplep, tūpo, tūp, tūp ededo, tūp ededo, tūp ḷọk, kwōj lo ta kiiō ewe namo, jabōki pen ko nejin Likbok eo, ej ko eokū kōjjar, eṃwiin ippaṃ ṃweeṃweeṃḷọk, tūp ijab eo, tūpo, tūp, raan. Etan rhino ej Ivy Bujen. Aō ej Emako, im tōna ej Inek Rabat, koṃṃool tata. juon iaan aelōñ ko ad eṇ rej tata. Im aelōñ eo jej ba, Jebwe Mile. Im juon kain ejjeḷọk bwebwenato in Mile. Ebooḷ bwebwenato ilo aelōñ kein. Ak juon iaan bwebwenato ko ilo Mile, ej bwebwenato in Mile ear pād iuṃwin laḷ 9 laḷ tata. Im ekkar ñan bwebwenato kein rej ba ewōr juon eṃṃaan ear jerakrōk im bar kappok jet ṃōttan likao bwe ren kajjioñ tōprak Mile. Ejjab likao in Mile, Mile aolep raar tōprak Mile. Ak ekkar ñan bwebwenato kein rej ba ear jerakrōk, ettōr ñan ālikin Rālik, Jālwōj, Naṃdik, Epoon, im kappok ṃōttan bwe ren maroñ tōprak Mile. Koṃij rej itok im lale ṃaantak eṃṃaan, elōñ likao in Jaṃo, elōñ likao in Aelōñḷapḷap, elōñ likao in Jālwōj ilo tiim e. Kōnke rej annañeḷọk waḷọk eo, im ear tōprak Mile. Juon likao ear kajjioñ tōprak Mile ak eban bwe emake iaan. Ak eṃṃan bwe ewōr juon ḷōḷḷap ippāer im etan in Ḷōñperan, etan ḷōḷḷap ippāer in Ḷōñperan. Ilo kajin pālle rej ba ej captain, ak ilo kajin Ṃajeḷ rej ba eo ej kōpeḷaak wa eo. Im Ḷōñperan ear kauwe likao im ear make tōptōp iaan, ear ba kwōn make tōptōp bwe kwō make iaan, ṃaḷañe kōmij dijo ṃokje, enaaj tōprak. Kiiō, ale, ej ba dijo ṃokje. eoon aer kar tōpar men. Kwōn kōṇaan keememej bwe kwōban make tōptōp iaaṃ. Ewōr juon eṃṃaan ilo len kōn rej laḷ. Ḷōṃaro jet etan Iran wa. Ña ij ioon petōke ḷōñperan. Ak etke kwōj jab ba ñan koba ippaṃ bwe kōjeañ tōpar ṃōk? Keememej bwe ewōr juon jabōn kōnnaan ej ba, ri eo ṃōje. Ippān doon kake. Juon kajin etto ak bar adeañ naan jabōn kōnnaan ej ba, wōṇāān ri in eṃṃaan juon. Koba in ri in, koba in ri in, koba in ri in, koba in ri in, kab liṃara kab kōn men aolep jeṇ ej. Kōjeañ kajjioñ tōpar naan eo. Ewōr. Jodikdik ñan jodikdik ilo ejmour. Kōn men in inaaj kajjitōk ippān aolep bwe koṃwin ukōte wōt jea ṇe im jitḷọk ñan ilo tent ṇe juon. Epojak jodikdik ñan jodikdik ñan aer kōṃṃane program ko aer.